Tallinna lauluväljakul sündmuste puudusele kurta ei saa, kuid see, mis nüüd 16. 19. augustini siin minu selja taga toimub, on midagi enne olematut. Siia on pandud mõne päevaga peale weekendi kontserti püsti tõeline discgolfi paradiis ja välja selgitatakse Euroopa meistrid. Loomulikult on osalejatul kas ka meie oma superstaar Kristin Tatar, aga siin on ka palju muud. Teeme väikse tiiru peale, mida kuni laupäevani siin näha saab. Nii, Matjas, numbritest räägime, mis siis lõpuks kokku sai? Võistlejad 180 endiselt. Riike? 27. Töötunde palju läks kokku, et väljakut püsti panna? Lihtsalt ma nöelda unetunde palju kokku saime. Tänaseks mina olen maganud äkki 3 ööpäeva jooksul mingi 10,5. Euroopa meistrivõistlused on alanud sinu jaoks ka, et päeva juhina teadustajana ja hea roll sul. No miks ta ei ole? Eks ma olen mõned aastat teinud seda ja hea kogemus ja noh, siin ikkagi seda koormus ka jagub, nii et vaatame, kuidas hakkame saama. Sul on nüüd esimene päev, sa paned siit nüüd siis viimase päevani välja, et hääle paelad peavad vastu. No ma just sain siin ühe väikse nipi, vaatame, kas see kehtib ka, et kuidas free kartuli pidid töötama. Saandra Raju ütles, et Ironmanil oli toiminud, nii et vaatame. EM algas ja juba on kuulda tegelikult, et rajad vist said natuke raskemad, kui korraldaja ise arvas. On see nii või mitte? Raja põhidisainer Seppo Pajuga ütles ka, et tuli vähe tummisem, aga jällegi täna on ilm okei. Mängitakse siuksed enam vähem ootuspäraseid tulemusi. Hannes, ma kuulsin, et väga hästi läks. -6 on tulmi tulemus. Jah, ma olen väga rahul vaadates. Minu jaoks on rada väga raske, seega 6 alla, ma arvan, et peab rahul olema. No mis teeb siis selle raja raskeks? Ma juba kuulsin ka, et soomlasest rajameister ise ütles ka, et vist tuli vähe raskem, kui oleks arvata. Mis selle raskeks teeb? No OB-d on kindlasti palju korvi ümber, korvi taga. Hästi palju nii-öelda low ceiling viskeid, ehk lehed on niivõrd madalal. Sa saad kohe alguses oksa kätte, sa oled juba, sul on jälle niivõrd palju rohkem minna, aga ei, rada on väljakutsuv ja kindlasti kui siin veel järgnevatel päevadel tuult tuleb, siis on huvitav. Rada ei ole kindlasti lihtne, OB-d on hästi palju, see tuleb hästi palju mängu ka, aga ilma tuuleta ma arvan, võiks ikkagi kerge miinus tulla. Kui kaua sa discgolfi mänginud oled, et juba ikkagi nii-öelda koondises ärk on selles? Ma olen mänginud discgolfi umbes 3,5 aastat, areng on olnud väga kiire ja ma arvan, et see ongi see õige koht, kus ennast proovile panna. Kindlasti on ka neid, kes tulevad nädalavahetusel esimest korda discgolfi võistlustele. Kui te tahate olla kursis, mis moodi siis jälgida, kuidas keegi teie lemmik või inimene rajal läheb, siis selline leht nagu udisklive.com on väga operatiivne ja tulemused tulevad siia laivis ülesse. Nii siis jätke meelde, udisklive.com on see, kus te saate siis absoluutselt kõik tulemused kätte. Miks sa käid discgolfi vaatamas? Mis hobi see nüüd on selline? Tead, ma mängin ise, aga mängin jube kehvasti. Et ma tahtsin nagu näha, et kuidas seda nagu päriselt tehakse. Aga kui lihti mängimas käid siis, et saatud metsa palju? Mõni korda kõik see rohkem ikkagi nagu sõprade ja sellise nagu meelelahutuse sõprade kaja viitmise asi. Et mõnikord rohkem, mõnikord vähem. Kui tegime Naissaarel tükki, kus olid ka mõned triatleedid puntis, siis seal oli oma selline mugav discgolfi rada, siis seal käisime praktiselt igapäevaselt. Kes nüüd pole kunagi discgolfi võistlustel käinud, siis ühte hoiatame küll ette. Seda muret, et siin oma päevasamme täis ei saa, seda ei tule. Lauluväljaku väljakud on küll rajad üsna kompaktselt koostatud, kuid tõusude ja langustega koos ma saan arvan, et saab päris korraliku päevakoormuse kätte. Miks publik peaks tulema lauluväljakule nädalavahetusel seda asja siin vaatama? No näha kogu seda suur melo, 180 mängijat, 27 riiki, kõik see, mis siia on selle kahe poole päevaga ülesse pandud, kogu see melu, kui ilm ka veel hoiab, no siis tulge vaadake sporti ja laulge ka kaasale. Aga tegelikult on vinge üritus. Teil on suur eesmärk, suurem võistlus veel siia tuua. Selle põhjal tundub, et mahub ära küll siia. Mahub siia ära kindlasti eile, just keegi ütles, et küsite, kas on hea rada. Ütles, et noh, et ta on veel toores. Seppo ise arvas, kes on rajadisainer, et siin saab paremaks teha. Aga kõik ütlesid, et majori rada on ta kindlasti. Et selles mõttes siia saab suur võistlusi tuua kindlasti. Me oleme saanud mängijatelt tagasi, et siin teiste ürituste korraldajat, et see on kindlasti maailma üks kõige tipumad radasid üldse. Siin on kohal väga palju top 50 mängijaid. Siin saab muud asju teha, siin saab süüa, juua, lihtsalt olla, nautida seda atmosfääri. Euroopa meistrid selguvad seega siin lauluväljakul laupäeval. Soovitan kõigil, kes vähegi tahavad discgolfist osa saada, tulla, nautida ja loodetavasti elada kaasa omade kullavõidule.